Bueno, mi nombre es José Enrique Sánchez Hernández y hoy les voy a explicar un problema sobre secadores. El problema dice lo siguiente: se usa un secador continuo a contracorriente para secar 453.6 kilogramos de sólido seco sobre hora, que contiene 0.04 kilogramos de humedad total. Eh, Esto se requiere que llegue hasta un valor de 0.02 kilogramos de humedad total sobre kilogramo de sólido seco. El sólido granular entra a 26.7 centígrados y se desea que salga a 62.8 centígrados. El sólido seco tiene un CP de 1.465 kJ sobre kilogramo por Kelvin, que es constante. El aire de calentamiento, que en este caso es nuestro gas, entra a 93 centígrados con humedad de 0.010 kilogramos sobre kilogramos de aire seco y debe salir a 37 centígrados. Aquí el problema nos pide que calculemos es la velocidad del flujo del aire y la humedad de salida, suponiendo que no hay pérdidas en el calor en el secador. Bueno, para este tipo de problemas se sugiere que se haga un diagrama para que se puedan entender más los datos que nos están proporcionando. En este caso está entrando nuestro sólido, que el flujo que nos dan es 453.6 con una humedad de 0.04 y entra a una temperatura de 26.7 centígrados. Sale con una humedad de 0.02 kilogramos de humedad y a una temperatura de 62.8. Nuestro gas, que en esta ocasión es el aire, entra a 93 centígrados y tiene una humedad de 0.010 agua de kilogramos sobre kilogramos totales y se requiere que salga a una temperatura de 37.8. Bueno, pues aquí está nuestro diagrama para que se entienda un poco mejor y nos están sugiriendo más bien nos piden que se calcule el flujo del aire y la humedad de salida. Bueno, pues para la solución se emplea el balance, que en este caso el GH2 es la humedad que contiene el gas más el flujo del sólido por la fracción de humedad libre. Esto es igual a la humedad 1 que se encuentra en el gas también, más el flujo del sólido más bien multiplicado por la humedad libre 2. En este caso pues vamos a empezar a sustituir los datos que tengamos, que es pues nos dan el dato de la humedad que se encuentra en el gas, que es 0.010, ajá. E igual nos dan el dato del flujo del sólido, que son 453.6, y esto se va a ir multiplicado por la humedad libre, que es 0.040. Esto es igual al gas húmedo 1, que desconocemos, más otra vez el flujo del sólido multiplicado por la otra humedad libre que nos están dando, que es 0.02. Entonces estas humedades que nos están dando son del sólido. Ok, entonces vamos a hacer para hacer el cálculo de la entalpía del gas. Entra a 93 centígrados y se utiliza 0 como una temperatura base. Bueno, algo que para que quede claro la siguiente ecuación que se viene, que es H', como ya tenemos H, que es la humedad, H' es la entalpía que se encuentra en el gas. Entonces esta entalpía es igual a CS, que es el calor húmedo, multiplicado por las diferencias de la temperatura del gas del gas 2 menos la temperatura inicial más la humedad, que está multiplicada por el calor latente del agua. Ok, bueno, entonces voy a dar una breve explicación sobre el calor húmedo. Es la cantidad de calor en joules o kilojoules requiriendo para elevar la temperatura de un kilogramo de aire seco, más el vapor del agua. Presente en un
en un Kelvin o en un centígrado. Las capacidades caloríficas del aire y el vapor de agua se pueden suponer constantes en el intervalo normal de temperaturas iguales a 1.05 kilojoules sobre kilogramo de aire seco por Kelvin y 1.88 kilojoules sobre kilogramo de vapor de agua por Kelvin respectivamente. Por lo siguiente, en donde dependiendo que lo quieras utilizar, si en el sistema inglés o en el sistema internacional, que en este caso nosotros utilizamos el sistema internacional, que es el calor húmedo es kilojoules sobre kilogramo de aire seco por Kelvin es igual a 1.05 más 1.88 multiplicado por la humedad. Entonces, ahora vamos a sustituir, en este caso pues H' es la entalpía en el gas. Sustituimos el calor húmedo, que es 1.05 más 1.88, que está multiplicado por H. Esta H es la humedad que nos están dando, que es 0.010. Y a la base esta está multiplicado por la diferencia de temperaturas de los gases, que esta temperatura de los gases es 93.3 menos 0, que es la que se está tomando como base, más otra vez la humedad 0.010, que este dato lo tenemos aquí arriba, que es la humedad del gas. Y este calor latente de agua se saca de tablas. Entonces nos da una entalpía de 120.5 kilogramos de aire por kilogramos totales. Para el gas de salida, se utiliza igual prácticamente lo mismo. Lo único que va a cambiar es que ya la temperatura ya se va, o sea, la temperatura ya no van a ser los 93.3 porque esa era para el gas de entrada. Entonces ahora se va a utilizar para el gas de salida se va a utilizar la temperatura de salida, que en este caso es 37.8. No se sustituye en este caso H porque no conocemos a qué humedad está saliendo. En el caso anterior, para calcular el gas de entrada, su entalpía sí se conocía tanto como la temperatura como el calor húmedo y la humedad, pero en este caso no conocemos la humedad a la que está saliendo. También se conoció el calor latente del agua. Entonces estos datos todavía no los podemos sustituir, pero igual se van a dejar simplificados. Si se dan cuenta, se está poniendo la misma ecuación del calor húmedo, que es 1.05 más 1.88. Aquí en esta parte iría la humedad a la salida, pero no la tenemos. 37.8, que es a la temperatura que sale, menos 0, que es la temperatura base que se toma, más igual otra vez otra vez la humedad que se toma, multiplicado por el calor específico, el calor latente del agua que se sacó de tablas, y esto es igual a 37.99 más 2572 multiplicado por H. Para el sólido de entrada, para el sólido de entrada tenemos que es igual el calor latente, la entalpía, pero del sólido ahora, que CPS es el calor húmedo, pero en la partícula también. Entonces aquí también está multiplicado por la diferencia de temperaturas. El CPS es la capacidad calorífica del sólido. Esta a su vez está multiplicada por la diferencia de temperaturas del sólido más la humedad libre, que está otra vez por la capacidad calorífica y la diferencia de temperaturas. Entonces nos dice que es 1.465 del CP, que ese dato nos lo dan en el problema, menos multiplicado por la temperatura 26.7
menos 0, que es la temperatura aumentada que nos están dando, más 0.04, que es el- la humedad libre que se toma en cuenta, y también se vuelve a hacer la diferencia a través de temperaturas, que esta nos da un total de 43.59 kilojoules sobre kilogramos de sólido seco. Ya que aquí otra vez se volvió a incluir un CP. Bueno, ahora para calcular el sólido, la entalpía del sólido, pero a la salida de este mismo, se utiliza el mismo CP, nada más que la temperatura aquí va a cambiar. En vez de los 26.7 se utiliza la temperatura de salida del sólido, que son 62.8, más la humedad que se obtiene en esa salida, que es 0.02, otra vez multiplicado por 4.187, el CP, y esto a su vez está multiplicado otra vez por la temperatura 62.8 menos 0, que nos da 92.53 kilojoules sobre kilogramo. Como Q es igual a 0, como se aclaró en el problema, más bien el dato nos lo da el problema, entonces no hay pérdida de calor. Entonces, ya obteniendo estos datos podemos calcular la salida del gas, sustituyendo que ahora son 120.5, que es lo que tenemos aquí arriba, más 453.6 por 43.59, que es lo que se obtiene del sólido, es igual a el gas, que son 37.99 más, que nos dio este resultado de la entalpía del gas, más 2572 por H, más 453.6 multiplicado por 92.53 más 0, pues lo único que se tiene que hacer es un despeje. Entonces esto nos da un total de 1116 kilogramos de aire seco a la salida y un H de 0.0248 kilogramos, que es lo que se está obteniendo para este problema. Así que ahora ya obtenemos lo que nos está pidiendo el problema, que es la velocidad de flujo con la que sale el aire y la humedad de salida. Gracias.